Ткъа цундела тахана, масалан, вайн гуш ду-кх, тахана вай цхьа стандарташ эр дуй вай, хийцаелла-кх вай уьш. Тахана, масалан, нехан тӀедогӀуш долу ахча, цуьнан доходе хьовса, цуьнан машине хьовса, цуьнан подписчикаше, уггаре ирча тишделларг, цуьнан подписчикаше хьовса. Оцу подписчикаш хилча, цул тӀаьхьа а вовшах когаш туьйсуш лелаш нах хуьлу. Ахча кара догӀуш хилча, Ӏилма Ӏамош хилча, тӀаккха тӀехьаьжча, куц долуш я тӀе хаза хӀума хилча, и мел дерг а, даже нахана юкъахь лерам хилча салало-кх вайга. Нахана юкъахь лерам хилча салало-кх вайга. Цунна и цуьнан цӀе бехьо гӀерташ, цунна хӀуъа дина ког таса гӀерташ, цунна, масалан, цо цхьа пайда беш хилча, и пайда сацо гӀерташ. И хӀуманаш леладо-кх наха, шайн цхьаъ хуьлуш маслахьат доцуш, цхьаъ хуьлуш пайда боцуш. Дуьнен тӀехула кхетар дара вай хотя бы. Цундела тахана хӀинца оцу соцсеташ чохь долуш долу блогерш юкъахь лелаш долу хӀума. Оцу соцсеташна, или оцу подписчикашна бала а боьжна бу-кх и нах, масалан, вовшах къийсалуш, вовшах бала а гӀерташ, вовшах когаш туьйсуш. ЛартӀехь хӀума дац иза. Тахана, масалан, шен бусулба вешин, хӀинца вай динехь муха ду, бусулба вешин дика хилча, шена дика хилча санна хазахеташ. Я цунна дика хилийта лууш, шена долуш санна хила везаш ву-кх вай, масалан, Делан Элчано вайна хьехарца. Ткъа цунах хьуна хаа дезарг хӀун ду тахана, масалан, хьо хьайн даг чу хьажа веза. ХӀоранна а ду шуна иза, хьайн даг чу хьажа веза. Тахана, масалан, цхьаьнгге гӀалат даьлча хьуна хазахеттий? Тидаме хилалахь, хьайн даганна сагатделахь. Тахана цхьаьнгге гӀалат даьлча хьуна хазахеттий, хьайн даганна сагатделахь. Тахана, масалан, хьо цхьаьнгге, масалан, цхьаьнгге гӀалаташ лоьхуш вуй хьо, я недостаткаш лоьхуш вуй хьо, цхьа болх беш волу сагана, хьайн даге верзалахь, масалан. Тахана, масалан, цхьа кхин верг хастош хьуна хала дуй хьайн даганна, тӀаккха хьайн даге верзалахь. Тахана, масалан, цхьа Дала бахьана доцуш, цхьа настроение дӀайолу-кх хьан, масалан, цхьанна аьтту хилча, я цхьа хаставича, я цхьа нийсачу новкъа тӀе дӀавоьдуш гича, масалан, боху вай, къахьоьгуш дӀавоьдуш гича, хьуна хала хетий цу хӀуманна тӀехула, тӀаккха хьайн даге верзалахь. ХӀунда аьлча иза лазар ду хьуна. И лазар хьуна хьайна хууш, ца хууш, хьан даг чу иккхина хьуна. Цундела вайна хаа дезарг хӀун ду, уггар кху дуьнен тӀехь, хьовсалаш, уггаре кху дуьнен тӀехь дуьххьара сийлахьчу АллахӀ Дала Адам кхоьллинчу хенахь дуьххьара доьжна долу къа хӀун къа ду хаьий шуна? Иза хьасад ю шуна. Хьасад ю шуна. Иблисигара доьжнарг, цо хӀун алийра? «أنا خير منه», аьлла. Со цул дикагӀа ду алийра цо. Со цӀарах кхоьллина ду, иза латтанах кхоьллина ву аьлла. Дуьххьара окху дуьнен тӀехь цӀий Ӏанийна долу къа хӀун къа ду хаьий шуна? Иза Адаман кӀентан къа ду шуна. Адам кӀант вахана, шен ваша вийнера шуна, ла ца делла иза. И хазалла, и дикалла ла ца елла. Цунна дикалла ла ца елла, вийна шуна цо иза. Къабил бохуш, или Къабил, ХӀабил аьлла ши ваша хилла аьлла доху. Иза бахьана хӀун дара хаьий шуна? Иза хьогӀ яра шуна. Дуьххьара кху дуьнен тӀехь доьжна даккхийчарах, Адам кхоьллинчохь иблисо динарг, АллахӀан мостагӀа ву-кх иза къематде кхаччалц. Масалан, иблис. ХӀунда дира иза? ХьогӀан тӀехула дира иза. АллахӀан цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, эзар шарашкахь Ӏибадат деш хилла ду аьлла доху иза. Амма иза меттехь оцу къано галъяьккхина-кх иза. Иштта Адам пайхамар волушехь, дуьххьара окху дуьнен тӀехь хилла адам долушехь, шен да дийна а волушехь, оцу шин кӀантигара доьзнарг иза ду шуна, оцу къан тӀехула.